Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle slime yapacağız. Ben beyaz tutkal kattım. Sonra tıraş köpüğü. Sonra boyalar mor renkte veya lila. Sonra yerleştirici katacağım. Evet, son hali slime'ım böyle oldu. Rengi bence çok güzel. İyice karıştırıyorum. Evet, şimdi bence yerleştiriciyi koyabilirim. Şu şekilde. Yerleştiriciyi ekliyorum. Evet, ekledim. Şimdi karıştırıyorum. Evet, zaten hemen toplandı. Şöyle karıştırıyorum. Bence daha yerleştirici koymamıza gerek kalmayacak. Çünkü bayağı koymuşum. Biraz küçük olacak. İyice karıştırıyorum. Karıştırıyorum. Biraz daha jelleştirici koysam mı yoksa karıştırsam mı? Bence iyice böyle karıştıralım. Elime alıp şey yapacağım. Bakın arkadaşlar şu şekilde oldu. Biraz katı oldu. Yani evet, çok katı olmuş. Ama belki biraz daha tıraş köpüğü koyabilirim. Veya tutkal. Biraz daha eziyorum. Bu şekilde. Şu kenarlarını topluyorum. Evet. Kaşığı sıyıralım. Evet. Bence buna sıcak suda bekletirsek daha iyi olabilir. Bu şekilde oldu. Bakın. Yani çok değişik oldu. Ama rengi bence çok güzel oldu. Çok fazla uzamıyor. Şöyle. Tabaktakileri topluyorum. Tabaktakileri toplayınca biraz daha sıvılaştı. Daha iyi oldu. Pofuduk bir slime. Şöyle bakın. Çok güzel ses geliyor. Şöyle açayım. Biraz küçük oldu tutkaldan dolayı. Şöyle. Ama ben en çok rengini sevdim. Şu şekilde. Dokusu çok güzel. Biraz daha şu küçüktekileri falan toplayayım, daha iyi bir kıvam olacak. Şöyle topluyorum. Kaşıkla koyalım. Evet, dediğim gibi daha güzel bir kıvam oldu. Bu şekilde açılıyor. Patlıyor. Şöyle göstereyim ben. Çok güzel. Şöyle içindeki parçacıklar pastel boya. Kırmızı ve mavi. Şöyle açılıyor. Bence çok güzel. Belki bunun içine safarla köpüğü koyabilirdim ama koymayacağım. Çünkü safar köpükleri çok çabuk dağılıyor. O yüzden koymayacağım. Daha çok topluyorum. Evet, şöyle toplayayım ben. Evet. Kameraya takımızı alabiliriz. Evet arkadaşlar, slime çok güzel oldu. Çok güzel patlıyor. Kıvamı çok güzel oldu. İlk başta çok katıydı.
Ama sonradan tabaktakileri, kaşıktakileri falan toplayınca çok güzel oldu. Şöyle yakından göstereyim içindekileri. Evet arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.